Chronicle khatna bung 20. David in Rabbah a la. Huan hichi ahong hi a, kum ahong bei a, kumpipate kidou dingin a kuan khiak lai un, Joab in a sepaih hatte a pi khia a, Amon suante gam a suhsak a, Rabbah khua a um uh. David bel Jerusalem ah a om hi. Huan Joab in Rabbah khua a sual a, a la ta hi. Huchiin David in a kumpipa uh lallukhu khuh lai a laksak a, a gikdan dangka eng talent 1 ahi. Suang mantamte leng a tel a, David a khuksak ua khopi a om gallak sum tampi a la hi. Huchiin huai laia mipite bel a pi khia a, sing atnate, leilehna sikzumte heipiin na a semsak hi. Huchibangin Amon tate khopi tengteng David in a hih hi. David leh mi tengteng Jerusalem ah a pai nawn ta uhi. Philistia miliante toh kidouna. Huan hichi ahong hi a, huai nungin Philistia mite toh Gezer a kidouna a om a, huchiin Hushath mi Sibbecai in milian suante laka mi sipai a that a, huchiin a vuallel ta uhi. Philistia mite toh kidouna a om nawn a, Jair tapa Elhanan in Git mi Goliath unaupa Lahmi a that a, a teikung chiampek bang ahi. Gath ah kidouna a om nawn a, huaiah mi sang mahmah a khut lang tuak a khut zung guk, a khe lang tuak a khe zung guk, a vek a 24 nei a om a, amah leng miliante laka khat ahi. Aman Israel mite a simmoh a, David unau Simea tapa Jonathan in amah a that hi. Huaite Gath a milian laka piang ahi uh. Huaite David leh a mite khut ah a si uhi.